patohwan pahn pwurehng kalahngan en mwail. I men mweidohng Pohnpei Youth Council oh kapehse lopwulopwul koaros en VCCP, Youth International Day, koasoandi en pweida nan pahr wet, nan sounpwong August, oh wiawi pwihn koaros en kak iang patehng kasarawi wet. Inenen rahno pahn music contest, kesiaien koul me pahn wiawi, pahn wad emen, wad riemen, wad silimen, pwihn. Theme me doadoahk, me Youth Building Peace. Eri kumwail kan pahn iang patehng, kumwail kak kaukaun koul kan en kak doke theme me patohwan. Ire kan de kisetpen mepwukat, kumwail kak wehwehla ohpis en Social Affairs, kumwail kak alehdi mehn. Eri met, kapehse nan session.